Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei faʻahouraʻa i teie poʻipoʻi, teie poʻipoʻi mahana piti, i roto i te aroha o te Atua, te vāhi e taehia atu ra te reo o te tiʻaturiraʻa, nā roto i teie rāveʻa haʻapurororaʻa, fāriʻi mai i te tāpaʻo o te aroha o te Atua. Te vāhi e tē mātaʻitaʻi mai ra ʻoutou, ʻia ora na. E tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou i roto paha tā ʻoutou mau piha raveraʻa ʻohipa, i roto paha i tō ʻoutou mau fauraʻo, i roto paha i tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa, e i roto paha i te pāʻapu, ʻoia i te vāhi atoʻa, fāriʻi mai i te tāpaʻo o te aroha, tae noa atu i te feiā i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, te fare tāpeʻaraʻa, tō tātou mau taeaʻe mau tuahine faʻaroʻo atoʻa mai ra, ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi, i roto i te aroha o te Atua. Tē ʻoaʻoa nei tātou i teie poʻipoʻi, te ʻāmui faʻahouraʻa i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, nō te mea ʻua ʻite tātou ē teie te māʻa maitaʻi aʻe tō tātou oraraʻa, ʻeiaha noa i te pae tino, i te pae vārua rā, ʻia maitaʻi anaʻe tō tātou vārua, maitaʻi te mau mea atoʻa e ʻāpeʻe mai nā muri. ʻIa ora na te taeaʻe Anselme, teie poʻipoʻi tō tāua fārereiraʻa. ʻOia, māuruuru roa, e Philip, ʻia ora na, ʻia ora na tātou i roto i te aroha o te Atua, nō te Atua tātou e fārerei ai, tāna e hōroʻa mai nei te ora, nō tātou tātaʻitahi, e nehenehe tātou e faʻaroʻo, nehenehe tātou e ʻāparau. ʻIa ora na atoʻa te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E faʻatae atoʻa i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa te mau hoa, mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, i roto i te tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa maitaʻi ia tātou i parau mau nā te Atua. Māuruuru. Māuruuru e te taeaʻe Anselme, ʻoia mau tē faʻatae atu nei, atu atu nei, te faʻatere o teie pū, nō te mea e te vahine ʻāpī roa, tei māʻitihia. Nāna e tiʻaʻau mai i te feiā rima e haʻa nei i roto i teie pū. Tē ʻāmui nei mātou i te faʻataeraʻa atu i te tāpaʻo o te aroha. Nō reira, ʻoaʻoa rahi ia tātou i te ʻāmuiraʻa i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, e te haʻapiʻiraʻa Tāpati, tā tātou i mātau, nō te mea te reira te māʻa pāpū maitaʻi nō tātou. E i ʻōmuaraʻa, e tuʻu tātou i te faʻanahoraʻa i roto i te arataʻiraʻa, te mana o te Vārua o te Atua, e nā te taeaʻe Anselme e faʻaoti mai tā tātou pure. ʻOia. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ia mātou i tō ʻoe iʻoa, ʻia raʻa, ʻia hanahana te Atua mana ʻo Iehova, tē hāmani i te raʻi i te fenua. ʻIa maitaʻi atoʻa te Atua, tē vaiiho mai i teie nei pāpaʻiraʻa moʻa, e haʻapiʻiraʻa nō mātou, mai terā uʻi, e terā uʻi, e tae roa mai ia mātou i teie mahana nei, tē riro noa nei ā tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, te parau nā te Atua, e parau ora, e te ʻoʻoi rahi hoʻi, nō te aʻoraʻa, nō te haʻapiʻi, e nō te faʻaʻite atoʻa mai hoʻi tō mātou hapa, ʻia nehenehe ʻia faʻatitiʻaifarohia tō mātou haereʻa i mua iā ʻoe. Nō reira, e te mea nei, i roto i te hora tō mātou Atua, faʻataʻahia nō te heheu i te tahi tuhaʻa o tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Tauturu ra mai rā ia mātou, ʻia ʻapo mai, ʻia fāriʻi i te mau aʻoraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa. Haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu, mau hoa atoʻa, e faʻaroʻo tāmau atoʻa mai nei i te mau haʻapurororaʻa. ʻIa tauturu ʻoe ia rātou, e mātou pāʻatoʻa i te parau mau nā ʻoe. E ʻia ʻite mātou, ʻo tā ʻoe ra parau, te rāmepa hōʻē roa nō te turuma tō mātou haereʻa i te fenua nei, e tae atu i te ora mure ʻore, tei fafauhia mai i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. ʻIte mai rā i tā mātou pure, faʻataʻa i tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru i tā tātou pure, ʻoia. Mea faufaʻa roa ʻia arataʻihia tā tātou faʻanahoraʻa e te mana o te Vārua o te Atua. Tā tātou, faʻahaʻamanaʻo ia tātou, tā tātou tumu parau nō teie tuhaʻa, ʻoia hoʻi te parau nō te here, e te parautiʻa a te Atua. ʻIa mārama tātou ē, e aha te tuhaʻa o te here i te Atua, e ʻia ʻite atoʻa tātou ē nō te aha te parautiʻa e au ʻia tuʻuhia i roto i te here o te Atua. Nō te mea haere ʻāpipiti noa teie nā parau e piti, e ʻite mai rā tātou i roto i te hōhonuraʻa mau parau atoʻa tā tātou e tuatāpapa. Teie hepetoma nei, tei roto tātou i te hōʻē tumu parau ʻāpī, maoti te parau nō te riri i roto i te aroha o te Atua, te here, Nāhea tātou i te aroha o te Atua, e nehenehe ānei tātou e fāriʻi i terā parau ē, e aroha te Atua, e nehenehe atoʻa te Atua e riri, ʻia māramarama maitaʻi tātou ē, nō te aha te riri o te Atua e tuatāpapahia ai, e vai ai, e pāpaʻihia ai i roto i te Pīpīria, te taeaʻe Anselme, e aha te tahi manaʻo e ʻiritiraʻa i niʻa i te tumu parau nō te riri i roto i te aroha o te Atua. ʻOia mau, e parau paha teie, ʻaita paʻi e faʻahiti pinepinehia, rahi aʻe tātou te faʻaroʻo, ʻaore rā, rahi aʻe tātou te fāriʻi i te mau aʻoraʻa, mau faʻaitoitoraʻa i te parau te aroha o te Atua, te here o te Atua. Parau mau te reira. ʻAita e manaʻo taʻa ʻē atu, te here, te aroha o te Atua, ʻua faʻataehia nō te mau taʻata atoʻa, ʻati aʻe teie nei ao, ʻati aʻe teie nei paraneta. E, nō te here o te Atua, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. E riro paʻi ia tātou i te uiui, e, ʻua aroha mai te Atua ra. ʻUa ravaʻi ia. ʻUa ravaʻi. ʻUa ravaʻi ia. E, nohonoho noa ia tātou i tō tātou haereʻa, ʻaita e fifi ā, e aroha mai te Atua. E au atoʻa ra tātou ia ra, ʻua faʻaara atoʻa mai te Atua, e roto i te mau tuatāpaparaʻa e te mau hepetoma e ʻere nei, te parau rahi, ʻia haʻapāpūhia tātou i te ʻōmuaraʻa, te aroha o te Atua, ʻaita e ʻōtiʻa, inconditionnel, ʻaita paʻi e tāʻōtiʻahia. Teie rā, te aroha o te Atua, nō te mea ʻua topa te taʻata nei i roto i te hara, i ʻite-atoʻa-hia mai e te aroha o te Atua, te rahiraʻa, te haere mai nō te piʻi faʻahou ia tātou te taʻata hara nei, ʻia hoʻi mai i te vāhi maitaʻi. E roto i te reira piʻiraʻa, tē vai ra ia hōʻē parau nō te ʻatiraʻa. E fāriʻi ānei tātou terā ʻati alliance, mai te huru, te hōhoʻa i hōroʻahia mai te reira haʻapiʻiraʻa, te parau ia nō te haʻaipoiporaʻa. Taureʻareʻa tāne, taureʻareʻa vahine, ʻia tupu tō rāua here, e faʻatae rātou, e tae rāua i te hōʻē taime, e faʻaoti rāua te hōʻē faʻaotiraʻa. Te hōʻē alliance, hōʻē tāʻatiraʻa. Hōʻē tāʻatiraʻa. E, ʻia tāʻati-noa-hia te tāne, te vahine, e tāʻati, ʻua here, here, tei roto rāua i te here ra. Haʻapaʻo e hinaʻaro, haʻapaʻo atu e haereʻa. E, te reira te vāhi e fifi-atoʻa-hia ra roto i te ʻutuāfare, roto i nā taʻata haʻaipoipohia, te tahi mau taime nei, e hinaʻaro ā te tahi hoʻi pāpā mā, ʻai, mea rahi mau tāfifi mau atu i te ora. Tē ʻite paʻi tātou terā parau nō te tāʻatiraʻa, tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa nō te tāʻatiraʻa. Roto te reira tāʻatiraʻa, e aha te mea e faʻatāʻati? Tē vai ra te tahi faʻatureraʻa, te tahi arataʻiraʻa, hōʻē atoʻa te Atua, roto i te parau nō te aroha o te Atua, ʻaita e faito, ʻaita e nehenehe tātou nūmera, mai te hara, te ʻāʻau nō te hōhonu, te teitei, te aroha o te Atua, ʻua faʻataehia mai nō te mau taʻata atoʻa. Terā rā, tē vai ra te ʻatiraʻa, e te parau o te Atua, ʻati mai ʻoutou iāʻu ra, e ora ia. E roto terā ʻatiraʻa, e ʻite ia tātou te parau nō te ture. Paulo, e fātata ʻōna mai hōʻē contrat. Tā tātou e parau nei contrat, e tāpī hoʻo nei te fenua, tē vai ra hōʻē parau faʻaotihia. Te Atua atoʻa, tōna here ia tātou te taʻata, nō te here rahi o te Atua, i haere mai ai, nāna i haere mai fārerei ia tātou. E nehenehe nā tātou e ʻimi atu iāna. E nehenehe nā tātou e faʻahinaʻaro atu i te Atua e haʻaipoipo atu iāna. Te Atua tē hinaʻaro mai ia tātou. Fāriʻi ānei tātou te aniraʻa tā te Atua? E mai te peu fāriʻi tātou, tē vai ra ia te tahi tāʻatiraʻa. Tē vai hoʻi contrat. Terā, e aha te ʻohipa e tupu, roto paʻi nā taʻata e haʻaipoipohia. ʻIa taupupū paʻi, ʻia fifi paʻi te ʻatiraʻa. ʻAita e haʻapaʻohia te mea, ʻaita, tāne ānei, ʻaore rā vahine ānei, ʻaita paʻi haʻapaʻo roto i terā ture haʻaipoiporaʻa. E tupu ia te riri. E tupu te riri roto i teie nā taʻata, e roto i te ʻutuāfare. Hōʻē atoʻa huru tō tātou ʻatiraʻa i te Atua. Te aroha o te Atua, ʻaita e nehenehe e parau. ʻUa fāriʻi nei tātou e tāʻati iāna, tē vai ra e faʻatureraʻa, ʻia tāiva tātou, ʻia ʻōfati tātou terā ture tāʻatiraʻa i niʻa i te Atua, e riri ʻo te Atua. E, te vāhi mea, te Philip, e ʻere paʻi, e ʻere nā te ʻĒtārētia e feruri terā vāhi, nā ʻō, nā ʻō, nā ʻō. Tei roto i te pāpaʻiraʻa atoʻa. E, nō reira, ʻia hiʻo nei mai tātou i roto paʻi te hiʻoraʻa, mea rahi te hiʻoraʻa, nō te parau paʻi ia, ʻia au tā tātou tuatāpapa i te hepetoma nei, te parau ia, nō te aroha o te Atua, e te tahi paʻi, tē vai ra te riri o te Atua. Te tahi hiʻoraʻa tā tātou i ʻite mai ananahi ra, roto ia terā Taramo 78. E, ʻia taiʻo nei mai tātou te ʻīrava, mea rahi te ʻīrava, e rua nūmera vau, terā ʻīrava 37 e tae mai te 40. Taramo 78, i te ʻīrava 37, e tae atu i 40. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua faʻatūtia rātou i tā rātou mau tamariʻi tamaroa, e te mau tamāhine nā te tēmoni. Maniʻi atu ra te toto hara ʻore ia rātou. ʻOia hoʻi, teihea toto hara ʻore? Te toto ia te mau tamariʻi. ʻīrava 38, tē nā ʻō ra, te toto o tā rātou mau tamariʻi tamaroa, e te mau tamāhine, i faʻatūtiahia nā te mau ʻītoro i Tanaana. Viʻiviʻi aʻera taua fenua ra i te toto. E ʻua viʻiviʻi rātou i tā rātou iho ra mau ʻohipa, e ʻua taiʻata i tā rātou iho ra mau peu. Terā ʻatiraʻa tō te Atua, i roto ia ʻĪteraʻera, tā tātou i ʻite i roto i terā pene 78, tē faʻaara ra te pāpaʻi taramo i tōna nūnaʻa. E piʻiraʻa, e aʻoraʻa teie tāna faʻatae nei mau nūnaʻa, haʻamanaʻo na i te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua i rave, nō te ʻiritiraʻahia mai te nūnaʻa ʻĪteraʻera mai rāpae mai ʻAifiti. ʻUa aupuru, ʻua tīaʻi, ʻua pāruru te Atua, e ʻaita rātou i ʻere noa aʻe te māʻa. E pae hopeʻa ra ʻia maitaʻi mai rātou, ʻia ora mai rātou i te ora maitaʻi paʻi mai i Tanaana, taiva atu ra. ʻUa mutu paʻi ia terā ʻatiraʻa i te haʻapaʻohia. E tā te roto paʻi ia te vāhi nei, e tā tātou e taiʻo mai ra. E nā ʻō ra, ʻua pūpū rātou i tā rātou mau tamariʻi tamaroa, mau tamariʻi tamāhine, i tūtia nā te mau temoni. E hara rahi te reira, fifi rahi te reira. E ʻīrava 40, tē nā ʻō ra, i tupu ai hoʻi te riri o Iehova i tōna iho ra mau taʻata, e ʻua faʻafaufau atu ra i tāna iho ra tuhaʻa. Teie nei, e teie, Philip, e teie tāua nehenehe e huna te parau nō te riri o te Atua. Mai te peu tō tātou huru i teie mahana, e taiva tātou i te Atua, fāriu ʻē tātou, te haʻamoriraʻa te tahi mau atua ʻē atu i te Atua mana hope, ia Iehova, tē hāmani i te raʻi, i te fenua, e tiʻa atoʻa i roto ra, tae roa mai ia tātou ki te taʻata nei, tē taiva ra ia tātou i te Atua, mai te mea ra, tē pūpū ra ia tātou i tō tātou oraraʻa nō te tahi atua ʻē atu, e tupu ia te riri o te Atua. E manaʻo vau te taeaʻe Philip, te parau atoʻa nō te riri, e aʻoraʻa teie. E nehenehe paʻi te tahi faʻautuʻaraʻa, e faʻahaparaʻa. E aʻoraʻa rā teie, tā te parau nā te Atua i hōroʻa atoʻa mai i roto ia tātou te taʻata nei, ʻia ʻite tātou, tē vai atoʻa ra te riri o te Atua. E niʻa atoʻa te parau nō te riri o te Atua, ʻua ʻite mau Teretitiano tātou, ʻua ʻite tātou parau nō te anotau ia Noa. Nō te taiva, nō te ʻino, te rahi te fifi i niʻa i te tino o te fenua nei. ʻAita e rave tā te Atua i rave, hōroʻahia e te tahi atoʻa hai, ʻia riri nei te Atua, e faʻaara mai ʻōna ia ʻoe nā mua. I te anotau ia Noa, 120 matahiti tō Noa hāmaniraʻa i tōna pahī, tē hiʻo ra te taʻata, e aha te ʻohipa, ʻohipa maʻamaʻa paha tā Noa e rave nei. Mea, te arataʻiraʻa ra te reira tā te Atua i hōroʻa ia Noa, nehenehe ʻia faʻaora i tō te ao tātou nei i terā ra tau. Te taʻata e faʻaroʻo. Te taʻata e fāriʻi e tomo i roto i te pahī. ʻUa ʻite rā tāua, Philip, ʻua tomo te ʻanimara, te tahi tuhaʻa o te ʻanimara. Mea faʻaroʻo e te ʻanimara. Te huru ra ia tā tāua i terā. E te taʻata i piʻihia, ʻua faʻaroʻo rātou, e nehenehe paʻi ʻoe e paraparau atu, ʻaita i tāuʻa mai. Mea ʻia tae mai rā te taime e piri ai te ʻūputa, ʻaita i matara faʻahou. Te tahi hiʻoraʻa atoʻa, tei niʻa paʻi te riri o te Atua, tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, te anotau ia Totoma e Tomora. Te tahi hara rahi, tei haʻaviʻiviʻi te ʻoire i Totoma e Tomora, ʻua ʻitehia e te parau, mai te mea, mai te feiā paʻari tae roa i te tamariʻi. Roto terā taivaraʻa tā rātou, te raveraʻa i niʻa i tō rātou hinaʻaro, i niʻa i tā rātou peu, e i niʻa i tā rātou tiʻaturiraʻa. E ʻua faʻautuʻa te Atua, mea ʻua faʻaara rā te Atua, nā roto ia Aperahama, nā roto ia Rota, te faʻaararaʻa i nūnaʻa, ʻaita e hōʻē fāriʻi. Teie nei, nō tātou, haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, teie tau tā tātou e ora nei, mai te mea ra, te Philip, i roto i te mau parau tohu atoʻa tā Pīpīria e hōroʻa mai, ʻaita rā e parau e toe faʻahou ra. Te parau tohu hopeʻa roa, maori rā, tē hoʻi mai nei tō tātou Fatu Ietu. E ʻere nā te ʻĒtārētia terā parau poro. Nā te Pīpīria e vaiiho mai, tā tātou rā, ʻia ʻite tātou te mau faʻaararaʻa atoʻa, faʻaara atoʻa tātou i te tahi pae, ʻia ineine atoʻa rātou nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Te parau poro atoʻa ia tā Amota e hōroʻa mai, ʻa faʻaineine ia ʻoe nō te hoʻiraʻa mai tō ʻoutou Faʻaora. Nō reira, nō reira ia tātou i te hepetoma nei, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e nehenehe mea pinepine roa e faʻahiti i te parau, te pae mau huru tumu parau. E nehenehe mea pinepine roa, mea teie rā hepetoma, i roto i teie tuatāpapa atoʻa, e fārerei tātou te parau nō te riri o te Atua. E nō te aha te riri o te Atua? Nō tōna ia here faito ʻore, i te hinaʻaroraʻa ia ʻoe ʻia pohe. Teie nei, tē noʻonoʻo mai nei te Atua, ʻa hoʻi mai iāʻu ra, faʻaroʻo mai tāʻu parau, teie nei, ʻaita anaʻe ra, ʻai, e aha atu e tā te Atua. Mai te mea ra, e ʻere nā te Atua e faʻaoti terā faʻaotiraʻa. Nā ʻoe rā i māʻiti te tahi pae ʻoe e tiʻa ai. Māʻiti ʻoe e fāriʻi i tā te Atua parau mai, hoʻi mai te Atua ra. Tāna i pūpū mai nā ʻoe nō te ora ia. Nō te mea ʻia taʻa ʻē atu i te Atua ra, nā terā ia Atua, tā ʻoe haʻamori ra i rāpae, nāna terā utuʻa. E pohe atu ʻoe, ʻoe muri atu i te reira mau faʻanahoraʻa, terā Atua, mai te e parau nei, terā tau, te tahi ora terā, mea rahi atu ā, te tahi i roto i te Taramo 78, ʻua tae roa ia rātou ʻia pūpū tā rātou mau tamariʻi, faʻatūtiahia nō te mau temoni, nō te mau atua ʻē, ʻa tae hoʻi ē. Mea faito rahi terā. Nō reira, ʻeiaha atoʻa ia te reira faito, ʻia tae mai nō tātou, mau hoa here, i teie anotau nei. Haere noa ai tātou tō tātou haereʻa, mai tā tātou ra ʻohipa e rave ra, tē haʻamaitaʻi ra ānei tātou tā tātou uʻi tamariʻi, tē haʻamanaʻo ra ānei tātou, tā tātou mau tamariʻi, e aha te arataʻiraʻa, e aha te ʻāvaʻe haʻamaitaʻi aʻe. Te tahi paha hiʻoraʻa, e riro paha te parau mai iāʻu ē, ʻaita mātou pūpū faʻahou nei tā mātou tamariʻi i te auahi pūpū tūtia. E hiʻo nei rā paʻi tātou te ʻino paʻi e tupu ra teie mahana, roto i te mau ʻāvaʻe taʻero. ʻAita ānei tā tātou mau tamariʻi e fāriʻi-noa-hia ra, e peʻe noa, vaiiho-noa-hia atu ra, ʻia haere i roto i te reira ʻēʻa, hāmani ʻino ra ia rātou i tō rātou tino. I reira atoʻa tāua e hiʻo i te Philip. Tō rātou ʻati, tō rātou pohe. Nā te Atua e hōroʻa mai. ʻAore rā nō tō rātou fāriʻiraʻa i te mau rāʻau taʻero. Te reira atoʻa te vāhi tā tātou mau metua, e aʻo atoʻa faʻaara, faʻaitoito i tā tātou mau tamariʻi, ʻia haʻapae atu te reira mau peu tiʻa ʻore, te mau ʻāvaʻe taʻero, te mau ʻāvaʻe e faʻaʻino nei te feruriraʻa o te taʻata. Mai te hōʻē hōhoʻa ra ia, tē vaiiho noa ra tātou i tā tātou uʻi ʻāpī, ʻia ora i roto i tō rātou hinaʻaro, e tae atu i te faito, e pohe tō muri mai. ʻAita te Atua e hinaʻaro te reira, tōna aroha rahi. Nō reira, ʻia ʻite atoʻa ra tātou, e parau nei tātou te Atua, te riri te Atua tei tāhoʻo mai. Mea, nā tātou iho ra, nā te taʻata iho ra i rave i tāna faʻaotiraʻa, i rave i te reira hinaʻaro, te reira ʻēʻa, fifi ai ʻōna i tōna oraraʻa. Te Atua rā, tē piʻi noa mai nei te Atua, ʻa hoʻi mai iāʻu. Māuruuru maitaʻi, e te taeaʻe Anselme, faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia tātou terā te riri o te Atua, ʻeita te Atua e faʻaea i te piʻi ia tātou. ʻIa, tē vai atoʻa ra te tahi manaʻo i roto i terā Taramo 78. Faʻaitoito, faʻaitoito tātou i te taiʻo, i te hepetoma. Faʻaitoito, ʻia māramarama maitaʻi tātou ē, nō te aha paʻi te parau o te riri o te Atua, e vai ai i roto i te Taramo 78. ʻIa taiʻo tātou te ʻāʻamu te ʻohipa i tupu i roto i te tere o ʻĪteraʻera, i roto i te mētēpara e tae roa atu i Tanaana. E ʻite tātou e rave rahi taime tō ʻĪteraʻera faʻaturituri ra. ʻAita i auraro te mau faʻaueraʻa, ʻua parau te Atua ē, nā ʻō ʻoutou i te faʻanahoraʻa, ʻua parau Mōte, nā ʻō tātou, ʻua parau mai te Atua i Mōte, ʻua parau Mōte i te nūnaʻa o te Atua, nā ʻō te faʻanahoraʻa. Haere hoʻi hōʻē taime, turituri ʻo ʻĪteraʻera, e taui roa atu tāna tiʻaturiraʻa. E ʻite tātou ē, i roto i terā Taramo 78, mai te mea ra, te riri o te Atua, tei roto i te hōʻē tereraʻa, e ʻohu noa. ʻEita ʻo ʻĪteraʻera e faʻaroʻo i te parau. ʻUa tae mai te ʻino, te ʻati, i niʻa i ʻĪteraʻera. E tō ʻĪteraʻera ʻiteraʻa ē ʻua tae mai te ʻati, fāriuraʻa i niʻa i te Atua, tāparu ia Mōte e piʻi i te Atua, ʻua piʻi ʻo Mōte. ʻUa fāriʻi te Atua i te piʻiraʻa a Mōte, ʻua faʻaʻore te Atua i tā rātou hara. Terā te riri o te Atua. Te taʻata, ʻia riri te taʻata. Mea huru te ʻeiaha. ʻAita vau i ʻite e aha te tumu i tupu ai teie tamaʻi i roto i te fenua ʻUterenia, i te fenua Rūtia. Tē vai ra paha te tahi riri, ʻaita rā e nā ai terā, e maha ai terā riri. E ʻia e tamaʻi noa nei. ʻUa marū riʻi i te fenua ʻĪteraʻera, ʻo ʻere mā, terā, mea taʻa ʻē te riri o te Atua. ʻIa fāriu te taʻata, mai te iho e faʻaʻite i ʻō nei, e tō tātou taeaʻe ʻo Anselme, ʻia hoʻi, ʻia hoʻi anaʻe tātou i te Atua. ʻIa tātarahapa tātou, ʻia faʻaʻī tātou i tā tātou mau hapa, e faʻaʻore te Atua i tōna, e nā te riri o te Atua, e reira te Atua e pārahi ai i roto i tōna nūnaʻa. Te reira te mea e ʻitehia ra i roto i terā Taramo 78, nō te mea, pinepine te Atua i te ʻino e vai ra i roto i tōna nūnaʻa. Faʻaātea te Atua nō te mea, e ʻere te ʻino, e ʻere te reira te mea e auhia i te Atua. Terā ia te parau o te riri. Nō te mea, ʻeita te Atua e nehenehe e pārahi noa i roto i te hara, faʻaātea te Atua. ʻIa faʻaātea anaʻe te Atua, fā mai te ʻenemi, pau aʻera ʻo ʻĪteraʻera. ʻOia atoʻa tō tātou oraraʻa. Mai te peu e faʻariri tātou i te Atua, te Atua ʻeita ʻōna e pārahi i roto i te ʻino. Faʻaātea ʻōna. Hōroʻa mai te Atua i tō tātou tiʻamāraʻa, ʻia faʻaātea anaʻe ra te Atua, e ō mai te ʻenemi. I reira tātou e paruparu ai. I reira tō tātou aro. Hōʻē hiʻoraʻa. Teie tupuraʻa mai teie maʻi tōvī. ʻUa ʻī te mau fare pure i te taʻata. ʻUa māere te mau ʻorometua, ʻua hoʻi faʻahou mai te mau māmoe. Terā hoʻi, moʻe atu i te tōvī. Hoʻi faʻahou te taʻata i roto i tā rātou mau peu. Te reira te huru o te taʻata. E te reira te huru. Nō reira, tātou e tuatāpapa i te parau o te reira o te Atua. ʻEiaha nō te tahaʻo, nō tōna here ia tātou. E au ia tātou ʻia māramarama, e te hape ra, e terā manaʻo e parauhia ra ē, i roto anaʻe i te Faufaʻa Tahito, i te hia i te reira o te Atua, ʻaita. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te feiā, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻua riro atoʻa anaʻe Ietu i roto i te hiero, i huri taʻerehia e Ietu i te mau mea atoʻa. E ʻere rā te reira riri e topa roa atu te mahana, nō te mea te au ʻore ra o Ietu te peu e ravehia ra. ʻIa tātarahapa te taʻata, ʻia fāʻi rātou, ʻia oti anaʻe te reira ʻino i te ravehia, e faʻahou mai te Atua. Terā te huru o te Atua. Terā te huru o tō tātou Atua. Terā te huru o te tiʻaturiraʻa, eʻita te Atua e pārahi noa. Nō te mea, tā tātou tumu parau i te poʻipoʻi, te taeaʻe Anselme, tei roto tātou i te parau, eʻita paʻi te Atua e riri vave noa. Mea roa te riri. ʻAita e rū te riri. ʻEita te Atua e rū i tōna riri. ʻOia, mea rahi ā te mau hiʻoraʻa tā tātou i ʻite mai, e te tahi taime te hiʻo poto noa ra paha tātou, nō te mea ʻaita te paʻi te mau pāpaʻiraʻa, faʻahuʻahuʻa roa mai te taime. I roto tō terā hiʻoraʻa nō Noa. Te taime e faʻaara ai te Atua ē, ʻua viʻiviʻi, ʻua ʻino roa te fenua nei, ʻua hōroʻa mai ra te Atua ia Noa i te reira taime, terā faʻaueraʻa, e hāmani hia te hōʻē pahī. E te parau e Pīpīria, 120 matahiti tō Noa hāmani noa ra. Roto terā taime hāmani ra, te piʻiraʻa ia te Atua, ʻia ʻāmui mai, ʻia nehenehe, ʻia patu, ʻia ʻite paʻi te ʻohipa e ravehia nei, e faʻaoraraʻa ia rātou. E ʻaita rā te taʻata e hiroʻa noa. E roto atoʻa i te tahi mau hiʻoraʻa, e roto i tā tātou parau nō te poʻipoʻi, te parau nō ia nō Iona. ʻO Iona paʻi ia. Terā, ʻua faʻaara te Atua te hōʻē poroʻi, faʻaararaʻa i tō Nineve, e haʻamouhia e te ʻoire. Terā rā, ʻaita te Atua i vaiiho noa e faʻatae noa mai te haʻamouraʻa. ʻUa hōroʻa atoʻa te faʻaararaʻa, e teie ia perofeta, teie taʻata nei ia Iona, ʻōna tei tonohia nō te haere e faʻaararaʻa i te reira faʻaararaʻa. Hou te Atua faʻatae mai ai te tahi atu. E muri aʻe ra, e ʻite tātou e Philip, ʻua taui paʻi, ʻua taui, ʻua huri paʻi te mea te utuʻa, ʻaita te utuʻa e faʻatupuhia. Tē ʻite ra tātou, te ʻinoʻino, ʻua haere i roto ia Iona, e ʻere atu ra paʻi te Atua, te reira paʻi te tahi vāhi tā tātou e hiʻo mai i roto te tumu parau nō te poʻipoʻi nei. Mea parau faʻaararaʻa ra ia tātou, ʻaita te Atua e rū te riri. E, ia tātou paha, haere te tahi mau taime nei, te papaʻainaraʻa mai paʻi, ʻoe, te haʻamata roa ra. ʻArahuta noa paʻi tātou, te Atua rā, e vai mai te hōʻē taime faʻaararaʻa, faʻaara ia tātou. E nō te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei, tē faʻaara mai ra te Atua, e hope te parau nō teie nei ao. E te parau nō te hopeʻa o teie nei ao, te parau ia nō te hopeʻaraʻa o te ʻino, te hara. ʻAita teie hara, ʻaita teie peu ʻino, te mau hāmani ʻino ra, e vai noa, e a muri noa atu. E taime tōna, e tau tōna, e hope te reira. Tē faʻaara mai ra rā te Atua ia tātou i teie mahana nei, hou ʻa topa atoʻa ia tātou, ʻa ora noa ai paʻi rātou, tātou i roto i te haʻapaʻoraʻa ʻore, i roto i te tāuʻa ʻore, mā te ʻore faufaʻa paʻi parau faʻaara tā te Atua. I roto i te reira faito, ʻia tae noa mai taua ʻino ra, e pari ia vai. ʻUa faʻaara mai te Atua ia tātou, mai roto mai tāna pāpaʻiraʻa moʻa, tei ia tātou tuatāpaparaʻa. Terā, ʻaita tātou i taʻa ʻē roa atu ia ʻĪteraʻera. ʻAita i taʻa ʻē roa atu. ʻUa haere roa mai Ietu Metia i roto i tōna nūnaʻa, te parau ra o Ioane, ʻaita, ʻua haere roa mai te māramarama i roto i te nūnaʻa, ʻaita te nūnaʻa e fāriʻi. Tē ʻite ra tātou te mahana, tē taupupū noa ra tōna oraraʻa. ʻAhani ʻōna e fāriʻi ra anaʻe i te Atua, ʻua maitaʻi ia te oraraʻa. Teie rā, te haʻapiʻiraʻa nō tātou e ora ra. Nō tātou paʻi te mahana, nō tāua e, nō tā tātou e faʻaroʻo mai nei, tē faʻaara mai ra te Atua, e hoʻi mai ʻōna, e faʻaineine nō te hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme. ʻOia mau, tē haere noa ra te parau a te Atua, tē tāmau noa ra te Atua i te faʻaʻite mai tōna aroha. Te riri o te Atua, tē riri nei te Atua i te ʻino. Mea here nā te Atua i te taʻata hara. ʻIta rā te Atua e au i te hara. Te reira te mea e ririhia mai ra e te Atua. Teie nei, ʻua tāfifi roa tō tātou feruriraʻa. Tē tiʻaturi ra tātou ē, i tō te Atua au ʻore i te hara, tē au ʻore atoʻa mai ra ʻoia i te taʻata. ʻAita. Mea here nā te Atua. Ioane te pene 3 ʻīrava 16. ʻAita roa hōʻē noa aʻe taʻata, ʻaita hōʻē noa aʻe tiʻaraʻa, te huru o te taʻata, te reira nūnaʻa, e te reira nūnaʻa, e te reira nūnaʻa, ʻaita hōʻē noa aʻe faʻataʻahia i roto i te here o te Atua, mea here nā te Atua i te taʻata. Te ʻino rā, eʻita te Atua e fāriʻi i te ʻino. Nō te mea, mea au ʻore nā te Atua i te ʻino. Nō reira te Atua, nō reira tātou e tuatāpapa ai i teie tumu parau, mai teie faʻahiti aʻenei tō tātou taeaʻe Sam, tei niʻa iho tātou i te parau nō teie perofeta ʻo Iona. Iona. E au ia tātou ʻia feruri i niʻa i teie ʻāʻamu. Nō te mea, mai teie e faʻahiti aʻenei. I roto i tāna parau poro i tō te Atua tonoraʻa ia Iona, nō te haere e faʻaʻite te ʻōpuaraʻa a te Atua nō te haʻamau. Haʻamau i teie ʻoire, ia Ninive. Haere ʻo Iona. I roto rā i tōna tere, nā ʻō ra ʻo Iona ē, ei, māua paha te taime nō te mea ʻua ʻite au e aha te huru o te Atua. Mai te peu e poro ʻoia, e fāriu mai teie mau taʻata, ʻaita te Atua e taparahi faʻahou, e haʻamau faʻahou i teie nūnaʻa. Te reira te ʻohipa mātāmua roa tā tātou e ʻite ra. Nō te mea ʻaita ʻo Iona i haere i te vāhi i tonohia e te Atua, ʻua haere ʻo Iona i te vāhi ʻo tei ʻore i tonohia. E ia tātou ʻia māramarama, nō te aha paʻi te Atua i huri ai ia Iona i roto i te miti, nō te mea ʻua tupu mai te tahi vero i roto i terā ʻēʻa hape, terā ʻēʻa tei tauihia e Iona, ʻia ʻite faʻaueraʻa a te Atua. Nō te mea, tē vai ra terā manaʻo taʻata i roto ia Iona. E ʻite mai tātou, haʻapoto noa i te ʻāʻamu, nō te mea te vāhi tuhaʻa, te tuhaʻa faufaʻa roa, terā ia tuhaʻa, muri roa mai. I te tupuraʻa terā manaʻo tō Iona, e ʻite hoʻi te Atua e haʻamau ia Ninive, nō te mea ʻua tātarahapa ʻo Ninive. Terā ia mau parau i faʻahiti atu ia tātou nei i nā mua noa atu nei. Terā mau parau ē mai te peu e faʻahaehaʻa tātou, tātarahapa tātou, faʻafāriu, e hoʻi tātou i te Atua ra, faʻaʻore te Atua i tā tātou mau hara, e tupu te oraraʻa ʻāpī i roto i te Atua. ʻIa taiʻo tātou i roto i teie tuhaʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto i te Ioane i te pene 1, ʻīrava 4, ʻīrava 1 tae noa atu i te ʻīrava 4. E taiʻo atu ai te taeaʻe Sam, e oti nā, nā tāua ia e tuatāpapa. Māuiui roa aʻera ʻo Iona, e rahi atu ra tōna riri. Nō te mea, ʻaita te Atua e haʻamau faʻahou ia Ninive, nō te mea ʻua tātarahapa ʻo Ninive. ʻĪrava 2. ʻUa pure atu ra ʻoia ia Iehova, nā ʻō atu ra, ʻua pure. E aha te parau tā Iona e parau ra? E parau atu au ia ʻoe, e Iehova ē. E ʻere ānei teie tāʻu i parau iāʻu i pārahi i tōʻu ra fenua? I horo ai hoʻi au i Taretita, i mūtaʻa iho ra. ʻUa ʻite na hoʻi au ē, e Atua hāmani maitaʻi ʻoe, e te aroha, e te riri vave ʻore, e te hāmani maitaʻi rahi, e te tātarahapa ʻoe i te ʻino. E teie nei, e Iehova, e rave mai ʻoe iāʻu ʻia pohe. Mea maitaʻi atu ra te pohe i te ora. Te riri o Iona, nā ʻō mai ra te Atua ē, ʻua parau atu ra Iehova, e mea tiʻa iā ʻoe i te riri. E aha te tahi manaʻo tā tāua e nehenehe e tātara i roto i teie paʻi manaʻo e vai ra i roto ia Iona e te pāhonoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, te taeaʻe Sam? ʻOia, ʻoia, e Philip, mea rahi mau manaʻo e hiʻohia i roto i te parau nō Iona. Teie, hiʻo na paʻi tāua i te taime mātāmua, ʻua faʻaue te Atua, tono te Atua ia Iona, e haere ʻoe e faʻaara atu i tō Nineve, 40 mahana, e haʻamauhia atu e ʻoire. E aha paʻi ia te tumu, te Atua e hōroʻa i te reira faʻaueraʻa? Nō te mea, te ʻoire ia Nineve, faʻanaho te hau Aturia ia i terā ra tau, e mai te mea ra tō rātou huru, roto i tō rātou oraraʻa huru taehae, huru ʻino, e ʻia rave nei rātou tā rātou ʻaroraʻa, te vāhi e tamaʻi, mea haʻamou, mea nīnā roa, e ʻua faʻaruru atu ʻo ʻĪteraʻera, te hāmani ʻino a te nūnaʻa taʻata. E ʻo Nimerota i te reira tau, ʻua hāmani ʻinohia. E ʻua ora atu ʻo Iona, roto i te reira huru hāmani ʻino ra. Teie nei, e ʻite ra tātou te huruhuru te ʻāʻau, e hōʻē nūnaʻa haere mai e haʻamou iā ʻoe, e ʻaro mai iā ʻoe, i roto i te hōʻē faito, riri ʻūʻana roa ʻino. ʻAita atoʻa hoʻi ia te ʻāʻau e marū faʻahou ra i te nūnaʻa, te manaʻo hōʻē i roto iā Iona ra, ʻaita mea maitaʻi ʻaore e pohe noa rātou. Tē faʻauerahia mai ra ʻo Iona nā te Atua, e haere ʻoe i Nineve, nō te rave i te reira tuhaʻa. E piti huru e ʻitehia i roto ia Iona. Mai te mea ra tē taiā ra ʻōna haere i roto i terā nūnaʻa. Haere i roto i te ʻoire, ā. ʻŌna hōʻē haere e poro ia rātou, ʻae, te huiraʻatira, e 40 mahana, e tātarahapa, 40 mahana, e ninahi ʻoutou. Nā, noa paʻi feruri paʻi ʻōna nōna ē, nā hea ia terā mau parau taʻata e rata mai ai iāna. Nā hea paʻi terā mau taʻata e fāriʻi mai iāna. ʻO hōʻē, te nūnaʻa, e nūnaʻa taehae roa ʻino. Teie nei, te piti o te manaʻo o Iona, ʻaita ʻōna e haere ʻōna tōna taiā, tō te huru ʻino o teie nūnaʻa. Mai te ʻae faʻaʻite ra, ʻua rave te Atua te faʻanahoraʻa o Iona, nāna iho e parau e huri iāna i roto i te moana, e ʻua faʻahoʻi mai ʻōna tātahi, te piti o te taime, tē parau faʻahou mai nei te Atua ia Iona, haere faʻaara. E te reira, i roto paʻi ia terā manaʻo, e faʻahiti ra, mai te mea ra, ʻua ʻite mai ʻo Iona, mai te peu e tātarahapa te nūnaʻa taʻata, e taui hoʻi te Atua. Teie nei, e ʻite ra tātou, te haʻapiʻiraʻa tāʻu e tāpeʻa mai ra nei, te aroha o te Atua, faito rahi. Te riri o te Atua, tē vai atoʻa ra. I faʻaara ai te Atua ia Iona, faʻaara atu i terā nūnaʻa, 40 mahana, e haʻamou ai ʻoutou. Tē vai ra ia te riri o te Atua, i tono ai paʻi ʻōna, ʻaita ʻōna mea, I tono noa mai terā. E tono noa mai terā. E haere, e tātarahapa. Teie nei, ia Iona, ʻua ʻite maitaʻi ʻo Iona, te faito, te huru, te aroha o te Atua. E ʻua ʻite maitaʻi ʻōna, mai te peu e tātarahapa te nūnaʻa taʻata ra, ʻeita hoʻi te Atua e faʻautuʻa ia rātou. Teie nei, e vai ra paʻi Iona i roto i terā huru faito ʻāpī piti. Terā paʻi nūnaʻa tē haere mai ʻaro ia ʻĪteraʻera, haʻamou roa i ʻĪteraʻera i roto i te faito taehae. E haʻapaʻo maitaʻi ia te ora nō rātou. Tō tātou e terā nātura taʻata. Tē ʻinoʻino ra tātou i te tahi pae, te tahi nūnaʻa e haere atu, atu peu e rohia mai. Tē riri ra paha tātou. Te manaʻo mātāmua, māuʻa hoʻi ia te ora nō rātou. Te huru ia o Iona. Nā te Atua rā te faʻaueraʻa iāna e haere. Terā rā, ʻua haere, te piti ra te taime ʻa hoʻi ra mai ʻo Iona i te fenua, ʻua haere hoʻi Iona. Poro haere te ʻōna, mai te mea ra, e toru mahana, ʻia haere, e nehenehe e ʻati te ʻoire i te porohia. ʻUa haere ʻo Iona, e te vāhi, e parau paha tātou, te vāhi māere, mai te ʻohipa ra e tupu, ʻua tātarahapa mai te mau parau, te nūnaʻa taʻata. ʻEiaha te huiraʻatira noa, tae roa atu te mau parau. Tae noa atu te mau parau, ʻāpoʻoraʻa ʻoire paha te hui mana o te fenua, e te ariʻi te ʻō tātarahapa. Teie nei, roto i te reira faito tātarahapa, e aha atu ia. ʻUa ʻite maitaʻi ʻo Iona te reira taime ra, e taui atoʻa te Atua. Haʻapiʻiraʻa, tāʻu haʻapiʻiraʻa tāpeʻa mai ra, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here. Tō tātou nātura taʻata, ʻia riri anaʻe tātou mai, e tano hoʻi haʻamou roa. Te Atua rā, tē piʻi faʻahou mai nei te Atua ia tātou i teie mahana. ʻIa faʻaara faʻahouhia tāna parau, ʻeiaha e faʻaea. Teie nei, ʻia riro, Philip, mai te mea ra, te hiʻoraʻa, tē riro nei tātou mai ia Iona. E faʻaara faʻahou, e faʻaara noa, e tāmau noa te faʻaara i roto i teie nei ao, i roto i te tuhaʻa o Pōrīnetia nei, ʻia faʻaarahia te mau taʻata atoʻa, e hoʻi mai te Atua, ʻa tātarahapa. Mai tā Iona atoʻa e faʻatae ra i tō Nineve, ʻia tātarahapa rātou, ʻia fāriu, ʻia hoʻi te Atua ra, e marū mai te Atua, e nehenehe te Atua e faʻaora i te nūnaʻa. ʻUa faʻaorahia ʻo Nineve. E muri mai, nō Iona, haere atu Iona i te tahi vāhi teitei, Iona, mātaʻitaʻi, e tīaʻi mai tātou, e haʻapaʻo i te huru. Nō te mea ia Iona, haere noa paha Iona faʻaʻati i te toru mahana, ʻo tē hoʻi mai nō te vāhi teitei, tīaʻi e aha rātou e ʻohipa e tupu. ʻUa ʻite anaʻe ʻo Iona, ʻua tātarahapa te mau hea, tē ʻore ra te faʻautuʻaraʻa tā te Atua e faʻaue ia Iona, e faʻaara atu e mou ʻoutou. Ei, ʻaita te haʻamata ra, taui te manaʻo, riri te roa Iona. Mau taeaʻe Philip, nō tāua atoʻa i teie mahana, nō tātou atoʻa i teie mahana, e mau parau nei te Atua. E rave te tahi tuhaʻa i tā Iona i rave. Maori rā, te faʻaararaʻa, te faʻaʻiteraʻa te mau nūnaʻa atoʻa, e tātarahapa i hoʻi te Atua ra. ʻEiaha rā tāua e pārahi mai te vāhi teitei, e faʻatupu i tō tāua ʻino, e tae roa i te hopeʻa. Te Atua, vaiiho nā te Atua e rave e faʻaoti te ʻohipa, nāna e faʻaoti, nāna e faʻanaho, e mea maitaʻi ā tā te Atua faʻanahoraʻa. Te tahi paʻi ia Iona. Te paʻi e haere tāua i niʻa ia Iona, e tīaʻi hoʻi tātou ʻia mau pauroa terā. E roto o te parau nō Iona, ʻua hōroʻahia mai te tahi ʻohipa i tupu ia terā tumu rāʻau. E haʻatāmarūraʻa iāna. Riri roa aʻera Iona, nō te mea e nehenehe hōʻē mahana tupu mai te rāʻau marumaru, e poʻipoʻi rāʻau mou. Marumaru. Riri. Tō tātou terā huru nātura taʻata. Mea taʻa ʻē te riri o te Atua, terā ia tāna e faʻaue ia Iona, haere e faʻaara, e ʻia tātarahapa, e taui te Atua. ʻIa ʻore tā ʻĀparaama, ʻaita e taui. Nō reira, e roto atoʻa paʻi tō mau manaʻo tē nā ʻō ra, te riri o te Atua, nō te faʻautuʻaraʻa i te taʻata ʻino, te feiā rave hara. ʻIa ʻore tā ʻĀparaama. ʻĀreʻa rā te feiā nō te nūnaʻa taʻata, ʻia nehenehe ʻōna e aʻo, te riri o te Atua e faʻataehia i te nūnaʻa taʻata o te Atua, nō te mea ïa, ʻia nehenehe e hōroʻa e haʻapiʻiraʻa i roto ia rātou, ʻia nehenehe ʻia taui. ʻOia hoʻi, e papaʻihia paʻi, ʻia faʻaroʻo ʻoe. Te riri rā niʻa hoʻi, te riri rā o te Atua niʻa i te feiā hara, ʻo tē ʻore taui tō rātou ra, e haʻamau roa ïa, ʻia tae tō Ietu hoʻiraʻa mai. Terā ïa tā tātou e ʻite ra ia Totoma e Otomora. Totoma e Otomora. Te reira te hiʻoraʻa. Mea rahi atu ā, e ʻere te reira na. ʻAita e hope ia tāua e tātara pauroa te mau. ʻOia ïa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam. ʻOia mau, nō te mea, e māere hoʻi tātou. E māere tātou, te huru i ʻōna, terā paʻi ïa huru tō tātou. E ʻere hoʻi te mea ʻōhie. Nō te mea te tumu parau e ʻere te mea ʻōhie, te mea, ʻua ʻite te Atua, e aha te mea e vai ra i roto i tō tātou ʻāʻau. Te fifi noa ia tātou i teie mahana, mai te tau, e te tau, e tae roa mai ai i teie mahana, i te vaiihoraʻa i te Vārua o te Atua, i arataʻi i tō tātou oraraʻa. E ʻere hoʻi te mea ʻōhie, mai te peu ē, e rave noa i te tahi hiʻoraʻa, ʻua ravehia te tahi ʻohipa ʻino i niʻa i tā ʻoe mau tamariʻi. ʻUa ʻite tātou i te mau ʻohipa māfera, ʻaore rā te mau ʻohipa, ʻaita i maoro aʻenei ʻua tupu te tahi haʻavāraʻa i te fenua Farāni, ʻua faʻataʻoto teie tāne i tāna vahine, ʻua haere mai te mau taʻata, ʻua piʻi ʻōna i te mau taʻata, ʻua hoʻo i tāna vahine i taʻotoraʻa nā te mau taʻata. E ʻere te mea ʻōhie, nō te mea, mea teiaha te ʻohipa, te parau o te ʻino, te parau o te hara, mea teiaha. ʻUa ʻite rā tātou ē, te aroha o te Atua tei niʻa aʻe ʻōna, tō tātou riri. E te aroha o te Atua tei niʻa aʻe ʻōna i tōna riri. Nō te mea ʻia tātarahapa te taʻata, eʻita hoʻi te Atua e haʻamau, eʻita te Atua e faʻaoti i tāna parau. ʻEiaha rā e haʻamoʻehia, nō te mea ʻia taiʻo maitaʻi tātou i te parau a te Atua. Tē vai ra te tahi parau tā te Atua e parau ra. ʻIa ʻore tātou ʻia ō riri, ʻia tae i te anotau hopeʻa. Tē vai ra hōʻē riri tā te Atua i faʻaau nō te feiā e pārahi noa i roto i te ʻino. Tē parau ra te Pīpīria ē, ʻia tae i terā tau, ʻia tae i te tau hopeʻa, e vai ai te ʻino o te riri. Te taeaʻe Sam, nā reira, e hoʻi riri mai tāua, i niʻa paʻi i terā ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra paʻi te Atua ē, parau atu ra Iehova, e mea tiʻa iā ʻoe i te riri, e ʻua tano ānei iā ʻoe i te riri ra? ʻUa faʻaue te Atua, e ʻo Iona, e ʻimi nei, e pāhono nei, nō tōna māʻoʻo, nō tōna riri. Terā, i roto i tāna pure, tē nā ʻō ra ʻo Iona, e parau atu iā ʻoe Iehova. Mai te mea rā, tē hinaʻaro ʻo Iona, haʻapiʻi i te Atua. E ʻere ānei teie tāʻu i parau atu, haʻapāpū ra ʻo Iona. I parau atu na vau iā ʻoe. E te parau faʻahou atu ra, i parau atu nei vau, i tōʻu fenua, ʻua parau atu vau iā ʻoe teie parau. I horo ai hoʻi au i Tareteria, ʻua hāmani maitaʻi ʻoe e te aroha, e te riri vave ʻore e te hāmani maitaʻi. ʻUa ʻite maitaʻi te Atua. E ʻere rā nā tātou e haʻapiʻi i te Atua. ʻUa ʻite te Atua ē, nō te aha ʻōna i faʻaue ai. ʻUa ʻite te Atua ē, nō te aha tātou e au ai, ʻeiaha e haere roa atu i te ʻotiʻa i te roaʻa ia tātou i tātara. E peʻe noa rā i tā te Atua, nō reira te Atua i parau ē, e ʻere ānei te taeaʻe Sam, i roto i terā ʻīrava 4, pene 4. E mea tiʻa iā ʻoe i te riri. Mea faufaʻa ānei ia tātou i te riri i te Atua, te Atua tē ʻite e aha te mea maitaʻi aʻe nō tātou. Te mea e maerehia ra i teie mahana, haere ʻāpipiti noa te faʻanahoraʻa a te taʻata. ʻAita i maoro aʻenei. Teie hepetoma ānei, ʻaore rā teie hepetoma i maʻiri aʻenei. Tē faʻaoti atoʻa ra te fenua Marite, hāmani atoʻa i tā rātou mea, teie pāruru ʻāuri, dôme de fer, mai tā ʻĪteraʻera. Tē hinaʻaro atoʻa ra te fenua Marite, nō te mea tē ʻite ra rātou e te fenua ʻĪteraʻera, mea pāruru maitaʻihia te fenua, maoti teie rāveʻa pāruru tā ʻĪteraʻera i hāmani. Hinaʻaro atoʻa ra te fenua Marite, te reira, e au ē, mea au ā te taʻata i tiʻaturi i roto i tōna pūai, i te tiʻaturiraʻa i tā te Atua i parau mai ia tātou ē, haʻapaʻo maitaʻi, ʻeiaha tātou e haʻaviʻiviʻi i tō tātou fenua, ʻa riro tō tātou oraraʻa i te ʻino roa atu. ʻUa ʻite tātou i teie mahana ʻua ʻino roa i te oraraʻa. Te veʻaveʻa o te reva, e ʻite roa faʻahou i te faʻaruru i teie mahana. E aha te tahi manaʻo i niʻa i terā parau ē, e mea tiʻa iā ʻoe i te riri? E, te Atua terā e ui mai ra ia Iona. Mai te mea ra, e Philip, roto i te mea, mai te mea ra, te hiʻoraʻa, roto i te Atua, metua, i te aroha, e tē vai ra tōna riri. E ia Iona, i roto i tōna nātura taʻata, e te riri atoʻa ra paʻi ʻo Iona, teie faʻafaito, faʻahiʻoraʻa ia tātou taʻata nei teie mahana. E riri te Atua. Tē faʻaʻite mai ra ʻōna, e riri, faʻaue ʻōna ia Iona. Teie, ʻo Iona rā, nō te mea ʻua tātarahapa teie nūnaʻa taʻata, ʻaita ʻōna i ʻāfaro te reira, ʻaita paʻi ʻōna i māuruuru. Teie, faʻaʻite ra mai te nātura terā o te taʻata. E hinaʻaro nei rā te Atua e haʻapiʻi mai ia tātou, ia tāua atoʻa i teie mahana nei, ia tātou i teie mahana nei, e te haʻapiʻiraʻa nō Iona paʻi. Teie, e hiʻo nei mai tātou e au paʻi terā uiraʻa. E mea tiʻa ia ʻoe te riri? ʻAita te Atua e vaiiho noa ia Iona e ui noa mai, tiʻa mai te pāhonoraʻa a Iona. ʻUa faʻatupu faʻahou te Atua te tahi ʻohipa nō Iona. Te reira hoʻi paʻi te mea, i roto i te ʻīrava 5, nā ʻō ra, ʻua reva hoʻi ʻo Iona i rāpae au i taua ʻoire ra, e ʻua pārahi ihora i te pae ʻoire i te hitiʻa o te rā ra, e ʻua hāmani ʻoia i te tahi tāmarū nōna i reira. E ʻua pārahi ihora i raro aʻe i roto i taua marū ra. ʻIa ʻite ʻoia i te hopeʻa o taua ʻoire ra. E tiʻa mai tā ʻoe. Nātura taʻata terā ʻo Iona. Teie, i roto i te reira taime, i reira te Atua e faʻaʻohipa ra te parau, pāhonoraʻa paʻi, ʻia nehenehe ʻo Iona e feruri. I roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, ʻua faʻatupu ihora te Atua ra ʻo Iehova i te hōʻē titiuna. Tupu aʻera nā niʻa ia Iona. E tāmarū i niʻa i tāna upoʻo, ʻia ora ʻoia i tōna ra ʻati. Teie mea ʻoia rahi. ʻIa ora, hāmani ʻoia mai te tahi tāmarū, ʻaita paʻi rā e tāmarū, hōroʻa mai ra te Atua, te Atua, hōroʻa mai ra te tahi titiuna, te rāʻau, mārumaru mai ai. ʻAi, maha. ʻUa ʻite rānei ʻo Iona te haʻamaitaʻi a te Atua? Nō tātou atoʻa paʻi teie mahana, ʻia tupu nei tō tātou riri. E riro paha tuʻuhia mai ra tātou, hāmani tātou i te hiti. Roaʻa mai paha te marumaru, hau ra e tātou. ʻUa ʻite rānei tātou terā taime hau ai tātou? Nō ʻō mai te Atua. Mai te peu ē, nā, ʻaita, terā e te hau marumaru mai te tāpiri tū peho. Nā ʻōna ra ia tātou ē, nō tātou hoʻi te maitaʻi tā tātou e fāriʻi nei. ʻĀreʻa rā, ʻua hōroʻa mai te Atua terā rā taime, te haʻapiʻiraʻa nō Iona, i roto paʻi tōna riri. E, te ʻīrava 6 ia, hōroʻa mai te Atua hōʻē tāmarū nāna. E, tōna titiuna, tupu aʻera i niʻa ia Iona, e tāmarū iāna i tōna upoʻo, ʻia ora ʻoia i tōna ʻati. ʻOaʻoa roa aʻera Iona i taua titiuna ra. Māuruuru roa. Terā paʻi te mea ʻoaʻoa Iona, haumārū mai nei, e, terā veʻaveʻa rahi, e pūai tō mai paʻi te mataʻi. Tē haʻamanaʻo ra nei ʻo Iona nō ʻō mai te Atua ra. Nō tātou atoʻa paʻi teie mahana. Te tahi taime e tupu te riri ʻūʻana. E ʻite te reira vāhi haʻavāraʻa. E muri mai rā, te hōʻē taime e topa riʻi te hau. E hiroʻa rānei tātou nā te Atua atoʻa e hōroʻa mai ra terā hau. Tē pārahi atoʻa mai ra te Vārua o te Atua, nā te, ʻia topa riʻi atoʻa e hau, ʻia ʻore paʻi ʻoe ʻia vai noa i terā faito. Tā tātou e parau tension. E nō te faito fiva i niʻa. Tā faito fiva i niʻa roa, ʻia rahi, ʻia pūai roa atu te fiva, ʻo ʻoe hoʻi te ʻati. ʻIa marū mai ra, ʻia topa mai te hau, fāriʻi ānei tātou nō ʻō mai te Atua ra. ʻOaʻoa roa aʻera ʻo Iona i taua titiuna ra. ʻUa tuʻu mai rā te Atua i te hōʻē hape, i te poʻipoʻi aʻe, pau ihora taua titiuna ra, e maʻe, maʻe, maʻe atu ra. Teie nei, pohe atu ra te titiuna. E aha te ʻohipa i teie, riri faʻahou. Riri ʻōna, i niʻa hoʻi te titiuna. Muri mai te parau mai ra te Atua ē, e aha paʻi tā ʻoe ʻohipa i tupu mai, e aha tā ʻoe mea i rave, i rave mai, marumaru mai ai, i tupu mai e hau, ʻoaʻoa ai, ʻaore ʻoe terā pūʻaiʻai e hana atu. ʻAita hōʻē ʻohipa tā ʻoe i rave. ʻOia atoʻa parau nō teie nūnaʻa. Nō tātou tō te mahana, teie nūnaʻa haʻatītī aʻe. Noa atu ā, e aha te faito te taʻata te huru nei, ʻia faʻaaranohia, ʻia tāmauhia, faʻaarahia, hinaʻaro te Atua te ora nō rātou, e nō tātou atoʻa, nō Iona atoʻa. ʻAita ʻo Iona e faʻaruʻe mai te veʻaveʻa rahi. Haʻapiʻiraʻa nō tātou, ʻia ʻite tātou i te mau taime atoʻa. Te mea paha tā tātou e ʻinoʻino ra i ʻō mai, ʻia ʻite atoʻa tātou, te Atua ʻua here rātou iāna, ʻua here atoʻa mai rā te Atua. Tē pāruru atoʻa mai nei te Atua ia tātou. Ia tātou rā, tātou nei, mai te mea, terā paha mea ʻaita tātou i ʻite ra i te Atua. Nō reira atoʻa paha tātou e fāriu i niʻa i te mau parau ʻītoro. ʻIa hope rātou i ʻite rātou, ʻaita, terā te mea. Mea ʻōhie. Mea ʻōhie, e ʻite paʻi te mata taʻata. Mea ʻite rā ʻōna e pāhono mai, e ʻite ʻōna e faʻaroʻo mai, e ʻite ʻōna i te mea e aha tā ʻoe e ʻohipa i rave. E ʻite ʻōna e paraparau mai. E, te Atua, mana hope, vārua ʻoia. Tei pīhaʻi iho ia tātou i mau taime atoʻa, tē paraparau mai nei, tē aʻo mai nei, e nehenehe ʻōna e tāmarū atoʻa ia tātou. Terā te dôme de fer. Te pāruru. ʻAita tātou i te mea nā hea, e riro paha te mau fifi e tae mai nei, ʻua pāruru ʻē mai na te Atua ia tātou. Nō Iona, tāna noa i ʻite ʻia riri ʻōna. Te Atua rā, ʻua ʻite atoʻa te Atua ē, nō te paruparu te nātura taʻata, nehenehe ʻōna e tāmarū, nehenehe ʻōna e hōroʻa mai te marumaru nōna, ʻia hau tōna ʻāʻau, ʻoaʻoa. Nō reira, roto atoʻa rā tō tātou mau ʻati, te mau ʻati tā tātou, tā te taʻata e fārerei nei, ʻia ʻaita e tae roa te reira faito, tē ʻite ra vau, tē vai nei te tahi mau taʻata tupu, fārerei rātou te tahi mau ʻati, mai te mea ra, ʻeita e matara faʻahou taʻata ra. Hoʻi te Atua ra, nā te Atua e nehenehe e tāmarū ia tātou. Mai ia Iona, hoʻi mai ʻōna, e nehenehe te Atua e tāmarū iāna, roa, e te marumaru o te titinu ra. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, ʻaita tātou e haʻapūraʻa. ʻO Iehova tō tātou haʻapūraʻa e tō tātou ora. Tauturu fātata i roto mai te ʻati. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻoia mau, nō te mea tē haere atoʻa ra te manaʻo i niʻa i teie manaʻo tā ʻoe e vauvau aʻe nei, nō te mea tē parau ra ʻo Ietu, ʻo Ietu iho i terā e parau ra i roto i te Mataio i te pene 10, ʻīrava 8. I hōroʻa-noa-hia mai tā ʻoutou, e hōroʻa noa hoʻi ʻoutou. Te mau maitaʻi atoʻa terā i vauvauhia atu ra e te taeaʻe Anselme. ʻIa marū tātou i roto i tō tātou riri, e ʻere te reira noa nā tātou nō te mea, ʻua rave te Atua i te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia marū. Mea hōroʻa noa te reira tā te Atua. Mai te peu ē ʻua marū tātou, e ʻite ānei atoʻa tātou e nehenehe e marū atoʻa i niʻa i te tahi pae. Faʻaʻoromaʻi, nō te mea e ʻere hoʻi te mea ʻōhie te parau o te riri, e pauroa tātou tei roto tātou i te reira fifi, ʻaita e taʻata e, ʻaita te reira fifi, tē haʻapiʻihia mai ra rā tātou i teie mau haʻapiʻiraʻa, tē hinaʻaro ra teie mau haʻapiʻiraʻa e tauturu ia tātou. ʻAita atu e tītau ra, ʻaita atu e ʻōpua ra, ʻaita atu e fā, maoti ʻia nehenehe tātou ʻia ineine nō te pātireia o te Atua, nō te mea te pātireia o te Atua, e pātireia i reira te feiā parautiʻa anaʻe e ō ai, te feiā o tei haʻapaʻo i te mau faʻaueraʻa a te Atua, te feiā anaʻe o tei peʻe i te mau faʻaueraʻa a te Atua. Nā te Atua e tāmarū, ʻua ʻite tātou ē, ʻia tupu te hōʻē ʻati, ʻaita tātou e nehenehe e faʻahoʻi faʻahou te hōhoʻa i muri. E ʻere paʻi te oraraʻa tā tātou e ora nei, mai te tahi hōhoʻa ra e nehenehe e faʻahoʻi faʻahou i muri, mātaʻitaʻi faʻahou, e ʻere mea nā reira. ʻIa tere te tau, e tere noa, e tere noa, e ora ia tātou ʻia ʻimi tāmau i te aro o te Atua, ʻia roaʻa te reira pūai. E te reira pūai, ʻaita te reira mea i roto i te taʻata. ʻAita i roto iā ʻoe, ʻaita i roto iāʻu, ʻaita i roto ia māua, i roto anaʻe i te Atua. ʻIa ʻore teie riri tō tātou ʻia ʻūʻana noa. Nō reira teie mau haʻapiʻiraʻa, ʻite ra tātou i te haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei, noa atu terā ʻino tō ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara, rave i te ʻino, faʻaruʻe i te Atua, vaiiho te Atua, tō rātou tiʻamāraʻa, tae mai te ʻati, piʻi faʻahou i te Atua, hoʻi mai ā te Atua i tauturu. Nā reira noa e tae roa atu i Tanaana, e tae roa mai, tae roa mai te mahana, ʻaita i faʻaea. Te hōhoʻa i vai nei i niʻa iā ʻĪteraʻera, te hōhoʻa atoʻa ia e vai ra i roto ia tātou, e i roto i tō tātou oraraʻa. Tē vai ra hoʻi te taime e faʻaruʻe i te Atua, e ʻia tupu mai te ʻati i reira tātou e ʻimi ai i te Atua, e ʻia fāriu tātou i te Atua, e pāhono te Atua, ʻaita te Atua e māʻiti mai, ʻaita te Atua e hiʻo mai ē, faʻaroʻo mai tā ʻoe, māhumeta ʻoe, te mau taʻata atoʻa e piʻi tōna aro, e ʻimi tōna aro, pāhono te Atua. Nō te mea e Atua aroha i te mau taʻata atoʻa. E ora ia tātou i te, tei hea tātou i te vai ra, e ʻere ānei te taeaʻe Anselme? ʻOia, te tahi ora atoʻa tā tāua e nehenehe roa e toʻo mai i te mea nei, i roto paʻi i te aroha o te Atua, e hinaʻaro roa i te parau paʻi nō te ʻāpōsetolo Pauro. ʻO Tauro ʻoia nā mua aʻe, Pharisea, i roto ʻoia te tūneteri, i roto i faʻanahoraʻa o te hiero i terā ra tau, Pharisea rahi, e taʻata rahi, i te ʻaravihi tō Pauro, e paʻari rahi tō Pauro, ʻo Tauro, Tauro. ʻŌna atoʻa tei hāmani ʻino te mau Teretitiano. Mau Teretitiano mātāmua, ʻua haere roa ʻōna i ani te mana i Ierutarema, e te vāhi tāna haere, hōroʻa parau faʻatiʻa iāna, nehenehe ʻōna e haʻamou te mau Teretitiano tāna haere. ʻIa hiʻo e paʻi tāua, faito rahi, ʻaita tātou, ʻaita e hinaʻaro terā huru o taʻata. E i niʻa i te ʻēʻa Tamateto, ʻua ʻohipa mai ʻo Ietu Metia nōna, fārerei mai iāna i niʻa i Tamateto. E muso, ʻua arataʻihia ʻōna e Anania ra. Tē taiā ra Anania. Ei, Fatu, ʻua ʻite ʻoe, ʻua ʻite e taʻata. Teie nei, i roto paʻi i tā tātou hiʻoraʻa, ʻaita e nehenehe e faʻanaho, hōʻē faʻanaho, te reira ʻohipa, e te Atua rā nehenehe ʻōna e faʻaʻohipa, nō te mea tē ʻite ra ʻōna te faufaʻa i roto i te taʻata iā Pauro, iā Tauro, tauihia ʻōna iā Tauro. Teie nei, e ʻite tātou, ʻaita maoti atoʻa ra ʻo Tauro i fāriʻi i te tātarahapa, te ʻōrama tāna i ʻite. ʻAita ʻōna i fāriʻi, Tāmau noa ʻōna tāna ʻohipa. Parau te hōʻē ā parau nō tātou i teie mahana. E aha noa atu ā te faito i haerehia mai. Tātarahapa e hoʻi nei i tā te Atua. E hoʻi nei i te faʻanahoraʻa a te taʻata. E ʻite maitaʻi tō reira. E ʻite maitaʻi, nehenehe teie mahana mea ʻāfaro tāʻu paraparau atu nei, ananahi nei mea ʻē roa te parau. Teie, roto atoʻa i te faʻatereraʻa tā te taʻata e roaʻa nei, e nehenehe te taui. Tā te Atua rā, nō te mea, tei roto anaʻe teie nei ao i te ʻino, ʻia taui anaʻe te Atua, mea taui ʻōna i roto i te maitaʻi, ʻaita ʻōna e taui iā ʻoe nō te haʻafifi roa atu i tō ʻoe oraraʻa, ʻia maitaʻi rā ʻoe. Tā te taʻata rā, ʻaita, nehenehe ʻōna e roaʻa i te mea, ʻaore anaʻe mea ʻē roa tāna faʻaotiraʻa. Te tahi paʻi ia hiʻoraʻa tāʻu i terā, ʻoia Pauro paʻi ia, ʻo Tauro nā mua aʻe, hāmani ʻino i te mau Teretitiano, tae ra te mea piʻi te Atua, nō te mea tē ʻite ra te Atua te faufaʻa i roto i te taʻata, nā te Atua e piʻi, tauihia. ʻŌna te ʻāpōsetolo, taʻa ʻē roa aʻe te tahi ʻāpōsetolo. ʻAita ʻōna i ora i pīhaʻi iho iā Ietu, ʻia hiʻohia rā te ʻohipa tāna i rave. ʻOhipa rahi. ʻOhipa tāna i rave. E ʻite te ʻohipa nō te mea, e taʻata ia Tauro. ʻUa ʻite maitaʻi ʻōna te faʻanahoraʻa i roto i te tūnato, ʻua ʻite maitaʻi ʻōna te ture, te ture a te Atua. E te ture ia tāna i ʻaro iā Ietu i haʻapaʻo nei. ʻŌna ia tei ʻaro atoʻa atu i te reira. Mai te taime ra ʻōna e māramarama, hiʻo ai ʻōna, e ʻai, teie Metia, ʻo Ietu hoʻi ia. Tē fāriʻi ʻōna iā Ietu, taui ra tōna huru. E ʻite maitaʻi ia tāua, e Philip, e tauiraʻa rahi. ʻAita e mea e ʻite roa ai te Atua i te tau. E hōʻē ia faʻanahoraʻa, hōʻē ā piʻiraʻa tā te Atua nō tātou i teie mahana. Noa atu ā ʻoe ia tātou. Tē piʻi mai te Atua, ʻia hoʻi mai nei iho te ʻēʻa. Teie nei, e Philip, te parau nā te Atua e parau ora. E te ʻoʻoi rahi, e mata ʻoʻoi, e mata ʻoʻoi piti atoʻa. Nō te hiʻopoʻaraʻa i tō tātou huru, tō tātou ʻāʻau. Teie nei te parau nehenehe e taui maitaʻi te huru o te taʻata. Nā te Atua te reira, e ʻere nā tātou e haʻapaʻo. Nō reira tātou e ani e tauturu te Vārua Maitaʻi. Nō te mea, nā Ietu i fafau mai te parau nō te Vārua Faʻaaʻo. E ʻia haere mai te Vārua Faʻaaʻo, nāna e taui, e haʻapiʻi ia ʻoutou, mau parau atoʻa, tā Ietu i haʻapiʻi mai. ʻAita te Vārua Maitaʻi e hōroʻa mai te haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē aʻe tā te Pīpīria. Nā rāpae nā te Pīpīria, e nā te taʻata atoʻa ia tēnā. E hiʻo tātou, e aha rā tā te Pīpīria e hōroʻa mai, nā te Vārua Maitaʻi e turu mai ia tātou. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, nō te mea, i roto i te parau o te riri o te taʻata, ʻite roa ia tātou, ʻia tātara nā roto noa i tā tātou parau. E au rā te hōhoʻa tā tātou e nehenehe e hōroʻa, ʻaore rā tā tātou e nehenehe e hiʻo, parau ia nō te riri o te Atua. ʻIa riri te Atua, ʻia tātarahapa te taʻata, faʻaʻore te Atua. ʻUa nā te riri o te Atua. E hoʻi mai te Atua, e aupuru faʻahou te Atua. Terā hoʻi i parauhia atu nei terā dôme de fer, teie pāruru ʻāuri tā te Atua e tuʻu i niʻa iho i tōna pupu taʻata, niʻa iho i tāna mau tamariʻi. ʻIa hoʻi rā tātou i te Atua, nāna e pāruru ia tātou, nāna e hōroʻa mai i te pūai. Nāna e faʻaitoito ia tātou, nō te mea, te pāhonoraʻa hopeʻa, e ʻere ia tei roto i tō tātou oraraʻa. Te reira atoʻa te tahi fifi e vai ra i roto i te oraraʻa o te taʻata. ʻIa tupu te hōʻē ʻohipa, nā ʻō tātou i te tahi pāhonoraʻa i teie nei. Te Atua, ʻua ʻite te Atua. ʻUa faʻaʻoromaʻi te Atua i tō tātou huru. E fea atu rā tauatiniraʻa o te matahiti, i vai noa ana te hara i roto i teie nei ao. E ā te Atua. E faʻaʻoromaʻi rahi tō te Atua. ʻIa ʻore te taʻata ʻia pohe pāʻatoʻa, ʻia ora rā te feiā o tei tiʻaturi iāna. Terā hoʻi tā Pauro e pāpaʻi atoʻa ra i roto i te Roma, te pene 3, ʻīrava 25, nō te mea, terā anaʻe te ora tā Ietu i faʻaʻite mai, ʻo tā te Atua i tuʻu mai, e faʻaʻite, ʻia tiʻaturi i tōna ra toto, ʻoia hoʻi iā Ietu, e i faʻaʻiteraʻa mai i tāna ra parau-tiʻa, i te faʻaʻoreraʻa i te mau hara i ravehia i mūtaʻa iho ra, i te faʻaʻoromaʻiraʻa o te Atua, o te Atua ra. E i faʻaʻiteraʻa mai hoʻi i tāna parau-tiʻa i teie nei, ʻia tiʻa tāna parau, ʻa tiʻa mai ai ʻoia i te taʻata i faʻaroʻo iā Ietu ra. Terā. Tē vai ra, tē hinaʻaro ra tātou e te hōʻē pāhonoraʻa, e roaʻa ia tātou i teie taime. Te tahi mau taime, eʻita te pāhonoraʻa e tae mai. ʻUa ʻite maitaʻi tātou. E, ʻia ʻore na te pāhonoraʻa e tae mai, e rahi atu tō tātou riri. Tē tāparu ra te parau a te Atua ia tātou e, e tuʻu, tiʻaturi i te Atua. Nō te mea, ʻua ʻite te Atua e, e aha te mea e tīaʻi mai ra ia tātou. ʻIa tae hoʻi i te hōʻē taime, nāna i faʻaoti, nāna i faʻataʻa. I reira te Atua e ʻāfaʻi mai ai terā pāhonoraʻa. ʻIa vai rā tō tātou tiʻaturiraʻa. Te reira te mea e au ia tātou e faʻaitoito. ʻEiaha tātou e faʻaitoito i roto i te riri. faʻaitoitoraʻa tātou i roto i te tīaʻiraʻa tā te Atua i faʻaau nō tātou. E aha te tahi mau manaʻo faʻaoti roa atu e tāua e te taeaʻe Sam, i tā tāua paraparauraʻa i teie poʻipoʻi? ʻOia, māuruuru, e Philip, nō te mea rā, ʻaita atu mea tā tātou e haʻamanaʻo, i roto paʻi i tā Roma pene 5, i roto i te ʻīrava 23, tō tātou paʻi ia huru, Roma pene 5, tā te horo mai, pene 5, pene 3. Pene 3, ʻīrava 25, 26. Roto rā i te ʻīrava 23. ʻIa nā ʻō ra, ʻua rave pāʻatoʻa hoʻi i te hara, e ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi a te Atua ra. Teie parau, nō tātou pauroa. Pauroa. Tō te ao tātou nei, te mau taʻata atoʻa e tātou e ora nei, ʻua harahia tātou i te Atua. E ʻua taiva, e tē piʻi noa mai nei te Atua ia tātou. Nō te mea, nō reira tātou e ʻimi ai, ʻia hoʻi mai, ʻia ʻite atoʻa paʻi tātou e taʻata hara tātou. ʻAita tātou e faʻahiahia ai te tahi pae. ʻIa ʻite nei tātou te reira nātura hara, e nā ʻō mai e te ʻīrava 24. ʻIa tiʻa-noa-hia mai ia e tōna ra aroha mau. ʻUa ʻite tātou e taʻata hara tātou, ʻia tiʻahia rā tātou i tōna aroha mau, te aroha o te Atua. E ʻere ia nā roto i tō tātou ʻite ʻaravihi, e aha te faito te haʻapiʻiraʻa e haerehia, e riro ai tātou mea faʻahiahia ai te tahi pae. I te aroha noa ra o te Atua, tā ʻīrava 24. I tiʻa-noa-hia mai ia e tōna ra aroha mau, i te ora e vai i te Metia ra ia Ietu. Pauroa mau mea atoʻa haʻamauhia tei roto ia Ietu. Teie, nō tātou taʻata nei, roto i te mau fifi e tupu mai, ʻaita paʻi maha te riri, ʻaita paʻi marū te riri, i roto anaʻe ia Ietu Metia. E nō reira tātou e tuatāpapa ai, te parau nō te haʻapiʻiraʻa teie nā tāʻu e hiʻo ra. ʻIa haʻamanaʻo atoʻa rā tātou, e riri te Atua, ʻia taiva tātou iāna. ʻIa hoʻi mai rā, i te parau mai ia Iona ia, ʻia hoʻi mai rā. ʻOaʻoa tō te raʻi. ʻOaʻoa tō te raʻi, ʻoaʻoa te Atua, e ʻoaʻoa atoʻa ia nō ʻoe e fāriʻi ra te reira maitaʻi. Amen. Amen. Nō reira, e nehenehe rā te reira e noaʻa ia tātou, ʻia niuhia i roto ia Ietu Metia. E te reira rā, mau mahana tātaʻitahi, terā mahana muri mai te tahi. Te tahi mau taime, tō paruparu, tō hupehupe riʻi mā, e ʻite tātou, ʻaita te mea ʻahoro, e tūrori riʻi paʻi te reira, te oraraʻa te reira mau taime. Hoʻi nei mai te Atua ra, e vai mai te hau. E teie piʻiraʻa, nō tātou pāʻatoʻa, nō tāua, e piʻi nō tā tātou e faʻaroʻo mai, tā tātou e hinaʻaro, ʻo Ietu tō tātou haʻapūraʻa, tō tātou ora, e ʻaita atu. Māuruuru. E tē vai ra tōna riri, e nehenehe rā tōna riri mea ʻaita e faito ra, e faito tōna, tātarahapa anaʻe, e fāriʻi te Atua. Te reira tō te vāhi faufaʻa tā tātou e tāpeʻa mai. ʻEiaha rā tātou manaʻo e te aroha o te Atua e. E vai noa ia te aroha o te Atua e. ʻAita tōna. Tāmau noa ia tātou i te rave i te ʻino. Tāmau noa tātou i te rave i te ʻino. E tae te hope, e tītauhia mai ʻoe i te haʻavāraʻa. Amen. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam, ʻoia mau, ʻia rave atoʻa mai tātou i te hiʻoraʻa e hōroʻahia mai e Ioba. I te taime i rave ai te ʻenemi, i faʻatupu ai tāna ʻōpuaraʻa e haʻamau i tōna ʻutuāfare, nō te mea ʻua tiʻa roa i te Atua te tātara i tōna rima. Parau rā te Atua ia Tātani e ʻia roa atu e rave i tōna ora. Tōna ora. Te ʻohipa rā i ravehia, ia Ioba. ʻAita atoʻa ʻo Ioba i ʻite noa aʻe i te mau faʻanahoraʻa e aha rā te ʻohipa. ʻAita tōna ʻutuāfare, ʻaita e tamariʻi faʻahou, ʻaita e faufaʻa faʻahou, mau roa te mau mea atoʻa. ʻEita tātou e ʻite i te riri o Ioba, te uiuiraʻa ra, te māere nō Ioba, ʻeiaha paʻi te tumu. Nehenehe atoʻa tātou i te taime e uiui. ʻEiaha rā tātou e haʻamoʻe ē, ʻua hōroʻa noa mai te Atua. E i tō tātou ora nā roto ia Ietu Metia. E ʻo atoʻa ia tātou i te faʻaoromaʻi. Te parau o te faʻaoromaʻi. ʻUa ʻite tātou e aha te tahi hiʻoraʻa i roto i te taʻata ia Ioba. Te tahi mau manaʻo hopeʻa roa e te faʻaoti atu e tāua nā roto i te pure. E te parau ra, e faʻahiti ra, e parau nō Ioba paʻi ia, te faʻaoromaʻi o Ioba, tae roa mai nei tōna tino. E mai tā e faʻahiti ra, ʻaita ʻo Ioba i ʻite e aha te ʻohipa e tupu ra. Nō reira, te tahi atoʻa paʻi ia manaʻo i teie mahana, te tahi taime i roto i tō tātou mau fifi tā tātou e fārerei ra, e ʻere nā te Atua e hinaʻaro. Te ʻenemi terā hinaʻaro haʻatūrori tō ʻoe faʻaroʻo, tō ʻoe tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Te Atua. ʻĀreʻa rā te Atua, ʻaita ʻōna e faʻahepo iā ʻoe. E ʻere paʻi tātou mea faʻahepohia haʻamori i te Atua. Hōroʻa mai, faʻaʻite noa mai ʻōna tōna here. Nō reira, mea maitaʻi atoʻa paha tātou i te Philip, ʻia tuatāpapa, ʻia hiʻo paʻi. E aha paʻi tā te Atua ʻohipa e rave mai ra nōʻu teie mahana. Teie mahana, teie mahana. ʻIa inanahi ra. ʻIa inanahi ra. Teie mahana. E aha paʻi tā tātou faʻanaho. Mea rahi mau maitaʻi tā tātou. Tē mātaʻitaʻi ra, tē ʻoaʻoa ra tātou, mātaʻitaʻi te nātura, e aha atu, te māʻa tā tātou e ʻamu ra. Tē paraparau ra. Tē paraparau ra, tē fārerei ra, e te mea ʻoaʻoa ai. Tā te Atua tē hōroʻa mai nō tātou. E ʻaita i tāmoni, mea haʻamanaʻo atoʻa ra tātou, roto terā taime tā tātou e ʻoaʻoa ra, tē vai ra hoʻi te mea e faʻatupu ra te faʻatūroriraʻa, roto i tā tātou hiʻoraʻa, roto i tō tātou fārereiraʻa te tahi, e faʻatūrorihia te tahi mau manaʻo, haʻafifi ra. Teie, haʻamanaʻo tātou, roto tō te parau teie nei ao, terā ʻaroraʻa. E ʻere, te parau ra e Pauro i te ʻEfetia, ʻaita paʻi tātou e ʻaro nei e te toto i te tino. Te mau vārua ʻino atoʻa ra, te mau vārua e roto i te reva nei. Nō reira, te mea tē riri nei tātou i te taʻata, mea ʻaita rā tātou i ʻite e aha te ʻohipa e faʻatupuhia ra. ʻIa hiʻo anaʻe rā tātou, te haʻapūraʻa nō te reira vāhi, tei roto nei i te Atua. E roto i te Atua ra, e ʻimi ia tātou roto i tāna parau. Teie pāpaʻiraʻa moʻa, te paraparau mai ia tātou, e faʻaara mai ia tātou, terā ʻohipa, terā ʻohipa i tupu ra. ʻAita anaʻe tātou i ʻite terā, e haere noa ai tātou roto i tā tātou rāveʻa, tō tātou pūai, mā te ʻore ai. Nō reira, nō tātou ia te mau parau metua paʻi, mau metua tē fāriʻi i te parau nā te Atua, haʻapiʻi atoʻa roto i tā tātou mau tamariʻi, e ʻaita atoʻa ia rātou e topa roto i te mau fifi e fārereihia nei, e tō mau uʻi ʻāpī o teie nei ao. Mai te mea ra tē vaiiho noa ra ia tātou i tā tātou tamariʻi i roto i tō rātou oraraʻa, mai tā rātou hinaʻaro. Tē pūpū atu ra tātou i tā tātou tamariʻi i roto i te faʻanahoraʻa o teie nei ao. Māuruuru maitaʻi te Anselme terā, ʻoti tā tātou faʻanahoraʻa i teie nei mahana. Nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi mai, ʻia maitaʻi tō tātou pārahiraʻa, i te vāhi tei reira ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou mau ʻohipa, ʻia hōroʻa mai ā te Atua i te haʻamaitaʻiraʻa i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Fārerei tātou ananahi, mai te mātauhia i te hora 10, nā, faʻaoti ra tātou nā atu i te pure. ʻOia mau i tō mātou Atua, tō ʻoe maitaʻi fāito ʻore. ʻIte roa ia mātou, nō te mea, ʻua ʻite mātou ē tē haʻapiʻi mai ra tā ʻoe parau, ʻia tātarahapa te mau taʻata atoʻa. ʻUa marū atoʻa tō ʻoe aroha i niʻa ia mātou. ʻUa vai noa teie aroha e ʻaita tōna ʻōtiʻa, ʻaita e fāito. Māuruuru e te Atua nō te mea e Atua. ʻEita ʻoe e rū noa i te riri. ʻUa ʻite rā ʻoe e aha te tumu i tupu ai terā, e terā, e terā. Nō reira, arataʻi ʻoe, tauturu ʻoe ia mātou i te roaraʻa o teie mahana, e tae roa atu i te taime tātou e fārerei faʻahou ai ananahi. I roto i te iʻoa o Ietu tāparu atu e mātou i teie pure. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻĀmene.